керек емес ондай қылма. Неше мәрте түсіндіршім керек, аралашмадым. Нема хаммасыға мен айыптарман ма? Ха! Сен айыбың хаммасы! Сен олдыр дей мені қызым ма? Аузызге қарап гапырын. Нема мен қоқылап мамышынақы болшымна? Сізнің доканыңызды алды да болады екен. Бақайлар, менің камерамға түшіп қалады. Қадамыңды ойлап бас. Екі көзім сенде болады. Мана шу екі көзің нема халы сені? Болың яның дәлігіді. Ойлайың білен біргәлігіңді. Оны асырап авайлы іштепсам, мен қылген хаталарын сен тәкірорлама.